Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, иахьа иԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы, 95 шықәса ихыҵуан аԥсуа музыкатә культура ахаҭарнак лаша, раԥхьаӡатәи акомпозиторцәа иреиуаз адирижиор, ауаажәларратә усзуҩы, аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, Аԥсны жәлар рартист Ражден Џьгәанаҭ-иԥа Гәымба. Изызҳауа аҿар ргәы шьҭыхлатәуп, аԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡатәуп хәмаррала, ашәала, кәашарыла, лакәла, сахьала, иԥшӡоу хыҭҳәаала, арҭ зегьы еидкылан иаҳҳәозар, ажәлар рҟазарала. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы хымԥада еизаҳгеит аҟазара знапалаку, акыр аџьабаа азызбахьоу, еиуеиԥшым ансамбльқәа рҿы аус зухьоу артистцәа. Аха иааҳаԥхьаз асасцәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Ражден Џьгәанаҭ-иԥеи дареи еидызҳәалоз рацәан. Иахьа жәлар рартист ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы иҳаҳауеит аҭоурыхқәа рыхәҭак. Кәарацхелиа Лиосик, Ӡиӡариа Гари, Чамагәуаԥҳа Роза, Ферзба Анри, Барцыц Роман. Ҳалагап агәаларшәара иазку ахәылԥаз. Шәаҳуардын, абригада мхы иантала, рыцҳамҵо шьыжьымҭа. Уарада, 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 аҳуардын ду гәаргәалеи, иубо мацашьало мацашьа, хи! Хи, ораре, оре, о. Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу асасцәа, иҭабуп идуӡӡаны Ражден Џьгәанаҭ-иԥа ишәа даара дыԥшӡаны иахьынашәыгӡаз, иахьа ахәылԥаз цанаҵы еиҭа изныкымкәа ишәақәа нашәыгӡап ҳәа агәыӷра сымоуп. Раԥхьа темас ишьҭысхырц исҭаху Ражден Џьгәанаҭ-иԥа аԥсҭазаараҿы дзеиԥшраз ауп. Аҟазаратәы уи нас ԥыҭрак ашьҭахь ҳазааҭгылар сҭахуп, аха аԥсҭазаараҿы дзеиԥшраз, иҟазшьа, ихымҩаԥгашьа, ауаа дшырнаалоз, дахьынӡарзааигәаз абри атәы маҷк шәазааҭгылар сҭахуп. Ражден Гәымба сара иааигәаны дыздырит 1965 шықәса рзын, Аҟәатәи акультура-ҵаралшаратә ҵараиурҭа санҭала. Убраҟа иара, нас, оркестртә ҟәша убри ашықәсан иаатит, убысҟан сара сҭалеит. Уаҟа адирижиортә ҟәша ыҟан. Убра иара аус иуан дирижиорс. Егьыс сахьаркыратә напхгаҩыс сара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль аҟынгьы дыҟан, уаҟагьы аурокқәа риҭон. Убраҟа ҳанҭала, нас, ахор ахьыҟаз, нас, ҳарҭ аҿарацәагьы ҳнаганы ҳалеиҵеит, ашәа ҳаирҳәон. Убриаҟара аамсҭашәала абри ашәа анҳаирҵоз, иаҳмырдырӡакәан, убыс ирмариан абри, убриаҟара ирмариан ашәа ҳаирҵон. Иара иҭеиҭыԥш шыҟаз еиԥш, убыс иаамсҭашәарагьы убас иҟан. Убриаҟара ауаҩы игәаҟынӡа инеигон иажәақәа роума, ихымҩаԥгашьоума, дыҿырԥшыганы дыҟан. Убра нас сыбжьы игәаԥхазар акәхап, нас ансамбль ахь сигеит. Усҟан аҳәсагьы ашәа рҳәон убри ансамбль аҟны, убраҟа сааигеит, убраҟагьы даара агәацаракра ҟаиҵон аҿарацәа реизҳазыӷьара азыҳәан, аҟазара аганахьала џьабаа рыдибалон аҿар, аԥсуа ҿар. Избанзар, иара убриаҟара ауадаҩра дуқәа дрықәшәахьан. Усҟан ақырҭцәа, нас, иара ихаан ақырҭцәа ыҟан, аԥсышәала еицәажәара аныҟамлоз, аԥсышәала ашәа рҳәара аныҟамлоз, 1955 шықәса рзын Иара данахагыла абри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль, убраҟа иаразнак аԥсуа шәақәагьы цәырҵит, егьи иара имелодиақәа, иара иашәақәа хазы ицәырҵит, акәашарақәагьы, аԥсуа кәашарақәагьы цәырҵит. Уи мчыла мацара иҟаиҵоз ауп, избанзар ақырҭқәа ашьапҿаршә изыҟарҵон, егьун, уа даара аԥықәсылара дуқәа ирҭт, аха зегь дара роуп, иара игәы камыжьӡакәаны иус даҿын. Ауадаҩрақәа уи нас ԥыҭрак ашьҭахь ҳарзааҭгылоит, еиҳарак абри аԥсҭазаараҿы иҟазшьа шԥаҟаз, иаҳа дыџьбаразма, мамзаргьы ҭынчӡа дыҟазма? Дхаан. Абри иԥшра шыҟаз еиԥш убриаҟара дхаан, абри агәаҳәара ду иҭон. Ашәа иззымҳәогьы, нас, зегьы ирызҳәом ашәа, аха иззымҳәогьы ирыхааны аҳәашьа ус иҽақәыршәаны, убриаҟара даамысҭашәан. Ихымҩаԥгашьа убриаҟара даамысҭашәан, уи дҿырԥшыгоуп адунеи аҟны, ҳаԥсуара ҟанаҵы. Ҿырԥшыган. Шәара дышԥашәгәалашәои? Дааины, нахьхьынтәи дааны ацәажәара далагаанӡа егьаҟами, иҭеиҭԥшала иудыруан ауаҩы игәы разны, игәы иҭоу абри аԥсҭазаара бзиа аҿар, аԥсҭазаара агәаҳәара, агәаҳәара иман. Убас акәын дшыҟаз иара. Дуаҩы ԥшӡан, дуаҩы хаан. Игәы разын, ажәакала. Игәы разын. Аҩызара азыҳәан дзеиԥшраз, сара зыӡбахә сымоу еиҳарак абри иазыҟаиҵоз ашәаҳәацәеи иара напхгаҩҵаси аҽазыҟаҵара анаҩс, аҩызара рыбжьалара, уҩызара аҭагылазаашьақәа Анаҩс зегьы иреиҩызцәан. Анаҩс. Убри, убра драҟаран рызегьы. Аусураҟны, нас, аусура усуроуп, убраҟагьы леишәа цәгьаӡамызт убри аусураҟынгьы. Убрагьы дхааӡа дыҟан, аха абни аус алҵаанӡа ҳашәмырԥхашьан, абааԥс, абааԥс, абри ажәа, убри акәын ииҳәоз. Нас аусура анаҩс, нас ҳазегьы ҳаиҟаран, аиҩызцәа. Убыс дыҟан. Са дызлаздыруа. Шәара дышԥашәгәалашәои? Сара иареи сареи бзиа ҳаибабеит сыхәыҷны. 63 шықәса рзы Гәдоуҭа араион ахор ҟаиҵон. Иашәақәа зегьы Аԥсынтәыла зегьы ирҳәон. Бара боуми, Ауардын, Қәачала. Қәачала, уи уаанӡа иҳәахьан. Ԥшьашәак убра ашәақәа ҟаиҵеит, ашәа ҳҳәон ҳазегь. Убра шәеибадырит. Убра ҳаибадырит. Сыхәыҷын, са сыхәыҷын, бзиа сибан, абрахь Аҟәа сааигеит, аучилишье сҭеиҵеит. Абыргцәа дышԥарзыҟаз? Сара фотосахьак снапаҿы иааит уажәы. Иара иеиԥш аҟазшьа змаз аӡәгьы дыҟам иахьатәыла. Са дызбом. Ҳтелехәаԥшцәа уажәы ирбарц рылшоит афотосахьа, убра, абри афотосахьаҿы иара Маҳҭы Ҭаркьыл дидтәалоуп, ачамгәыра, аԥхьарца ирҳәоит, иара Ражден Џьгәанаҭ-иԥа абӷьыц аҿы ҿаԥхаҿаччо акы аниҵоит. Убри алагьы иубартә иҟоуп абыргцәа даараӡа пату шрықәиҵоз. Шәара шәгәы ишәгәалашәараҿы иаанхеи убри захҭыск ыҟазар, абыргцәеи иареи реицәажәашьа, мамзаргьы реизыҟазаашьа иадҳәалоу? Урҭ реизыҟазаашьа даара ҳаҭырқәҵарала убас иҟан реизыҟазаашьа. Са исгәалашәоит, Иван Еснаҭ-иԥа Кортуа, нас ажәлар рырҿиаратә ҩны аҟны убраҟа напхгаҩыс дыҟан, иара убраагьы днеиуан. Убриаҟара ҳаҭыр еиқәырҵон убысҟан иҟаз аинтеллигенциа, Иван Кортуа иоума, иара Ражден Гәынба, агьи Аслан Оҭырба, абарҭ абри абыргцәа рцәажәашьа, абанҭ дара анеицәажәоз, абарҭ еисоума ҳәа аҟынӡа алаф еибырҳәон. Аха убриаҟара ҳаҭырқәҵарыла убас дырзыҟан абарҭ аҭаҳмадацәа. Иусураҿы аметодс имаз иара? Хымԥада уи даҽакы иалаҩашьо, иалукааша аметод имазар акәхарын. Издыруеит, насгьы аҽазыҟаҵара далагаанӡа 5-10 аминуҭ зегьы еизаны иантәалак ашьҭахь ацәажәаха риҭон аԥсшьаха, нас рыҽдырҭынчырц азыҳәан. Уажәы уҩыза ҟазҵо сыздырам, аиаша шәҭахызар иҟарҵозаргьы ауеит, аха иҟашәҵоит. Иара иҿышәҵаауа шәхала шәазнеиуа. Ус сазнеиуа. Аметодс имаз аусушьа, аус ицызуаз шәыҟоуп, хымԥада. Ражден Џьгәаҭан-иԥа, сара усҟан ашкол аҟынтәгьы дыздыруан, аха ахорқәа рацәаны ишьақәиргылахьеит Гәдоуҭа араион. Уи Аҷандара, Абӷархоу, Қәлахны, Дәрыԥшь, усҟан ахорқәа иҟаз рызегьы иахьа иҟаӡам. Аха сара абри ҳаицәыԥхашьон. Адунеи ахаан сара убри дахьынӡаздыруаз, ибжьы ааҭыганы, ибжьы ааҭыганы иаарӷьыҩны егьины аӡәы диацәажәо сара изымбеит. Нас сара ҳарҭ аԥсуаа хәыҷык арепетициа анҳамоугьы, ҳара ҳрылацәажәаргьы хәыҷык инаҳбо ауп. Иара убас иҳәон, дыҩнахаан изхашҭуам, убас иҳәон, ҩ-минуҭк шәымоуп. Аӡәыр акыр ибышәҳәар шәҭахызар аниҳәалакгьы, итәаз ҳаззынтәык абри амц ԥроузар, абжьы уаҳа, убас дыҟан. Ахәыҷы иацәажәашьа иара идыруан. Ҳара ҳацәажәашьа усҟан ҳаҷкәынцәан, аха уара ҳаламдыршьа, аха ҳацәажәашьа идыруан, иара иқәлацәаз арацәажәашьа идыруан, иара иаҵкыс еиҳабы зегьы арацәажәашьа идыруан. Уи сара дызцәымӷыз сара исымбеит. Аԥсихологиа бзианы идыруан ус акәхап. Ауаҩԥсы изнеишьа идыруан. Уи, нас, акультура аганахьала уи ушьҭан иаҳҳәозар акәхап, Ражден иааԥсара даара ирацәоуп. Изеилкаауа еиликаауеит, аха изеилымкаауагьы еиликааратәы убас ауп избзиоу. Избан акәзар, ашәақәа иаԥиҵаз рацәоуп. Дәрыԥшь ақыҭа, Дәрыԥшь ақыҭа. Убас ашәақәа иаԥиҵеит адунеи ахаангьы имыӡӡо. Аԥхьатәи ҳаибашьра жәдыруеит, 41, 45 ашықәсазы ҭаацәа цыԥхьаӡа хҩы-хҩыла ихҭахаз ауп. Убарҭ иаразнакны ашәа ҩит, ауаҩԥсы дназыӡырҩуа, ауаҩԥсы дназыӡырҩуа. Сыздыруам, зны игәаныла рацәақәа сыздыруам. Владимир Ҳараз зынтәыкгьы убас еиқәыршәаны. Изкынгьы. Нас иара абри ашәак уирҵозаргьы, абри уџьны уқәшәымшәаны иузымдырӡакәа иуирҵон. Иузымдырӡакәа иуирҵон. Иуирҵырӡомызт. Нас иара, иаргьы абжьы имамзи, абжьы бзиа, иаргьы ашәа имҳәози. Нас иара ҳаизыӡырҩуа, ҳаицәыԥхашьон, ҳаизыӡырҩуа дҳацәҳаӡомызт, аха абри иҵегьы ашәа иҳәандаз ҳәагьы абас ҳныҳәоз аамҭа ыҟан. Иара ибжьгьы абри апластинкақәа иануп, Сыԥшаалас, инеигон лафны. Ажәеинраалақәагьы иҩуан. Аиеи, ажәақәеи ашәақәеи иареи еиқәыршәаны иҟаиҵон. Нас абарҭ ашәҟәыҩҩцәагьы ажәеинраалақәа зҩуа абарҭ дырзааигәан, Баграт Шьынқәбагьы урҭ иаҳа дырзааигәан, избанзар ажәеинраалақәагьы рымҩуази, уа иалхны ашәақәа иҳәон. Схәыра ааиаанӡа џьара акаҿы исзыртәозар сҳәан. Уаҳа џьаргьы сымцакәан иара афилармониаҿы апианино сладтәалан, абри сыԥшалас, амни апартизан амелодиа иамаз инақәыршәаны, абас иҟасҵеит. Ахор анааи, уажәы ашәа ҿыцк дара ахор иаразнак иуздырҵаӡом. Ани априпев ҳәа, ани апартизан иашәаҿы исымаз ахор ирҳәо иаансыжьт. Ари ажәа иҟаз аҿы сара иааныскылан, ақьаад саԥхьо аԥшалас иашәа убри анаҳҵеит. Ҳтелехәаԥшцәа ирзымдыруазар ҟалап, аха уажәы еилыркаап ҳәа агәыӷра сымоуп, издыруа аӡәыр шәыҟазар. Исаҳахьеит, иара абарҭ зыҟаҵарақәа анымҩаԥысуаз хәмаршақәа ҩыџьа-хҩык ахьӡ ҷыда риҭон. Урҭ шәырзааҭгылар сҭахын, Роман, уи удыруеит ҳәа сыҟоуп, сымҩашьозар. Насгьы дара зусҭцәоу, нас изакә хьыӡқәоу ириҭаз, насгьы избан изыҟаиҵеи убри? Уи хьыӡ ҷыда ҳәа иҟаиҵоз акызаҵәык, са сгәаанагара, иара ихамышҭра азыҳәа, дара рыхьӡқәа рызегьы еицәеилымгара азыҳәа, рызегь хьыӡ-хьыӡк риҭон, Аида илиҭеит Ҷашәына Гәынԥҳа, Милиа Бҿԥҳа илиҭеит Ӡыркәи ҳәа леиҳәон, Ԥырԥыро, бара усгьы баангылаӡомызт, баангыл уажәшьҭа хәыҷӡак иҳәон, аусураҿ ҳаннеиуагьы. Илымоуп Натико Бигәаԥҳа Таташь ҳәа леиҳәон. Татасик аҳәара ицәыцәгьахон азыҳәа, Таташь, бара баангыл шьҭа иҳәон. Лыхьӡ ус акәӡам ишыҟоу, ус ами? Ус акәӡам ишыҟоу, Натико Бигәаԥҳа ҳәа. Избан, егьыс ҳара ҳшаадыруа Татасик ҳәоуп. Иара иаҳа изымариазар Иаҳа иара ишизымариаз ала, иара ус иҳәон, ахьӡ ҷыдақәа риҭон, иара изыҳәа гәыҟаҵагас иман. Издыруеит, хьыӡ ҷыдак ыҟоуп, Ӡыркәи ҳәа аӡәы илеиҳәон, сымҩашьозар. Ӡыркәи уи Милиа Баҿԥҳа лоуп изиҳәоз. Убригь убаша иҳәоит ҳәа. Баша иҳәаӡомызт уигьы, даналагалак ацәажәара даҟәыҵӡом, аԥырԥалыкь еиԥш дԥырро дыҩналон, арепетициаҿ ҳанааилакгьы, сара сшалагазгьы усоуп, аусура иара иҿы, абас акәашара ҳәа сабла ҳәа снеит, Риҵа ансамбль ҩ-парак акәашара. Раԥхьа кәашаҩын изеилаҳкааз. Аиеи, кәашара ҳәоуп са сышнеиз, уи абас мызқәак рҟынӡагьы нас ашәаҳәарақәа алагон, нас ауп акәашарақәа ианрылагоз. Убри амомент азыҳәан са саамҭа ахьынӡаҟоу даҽа полчаса аҟара ҳамоуп, егьиуп, нас хәыҷык саарзыӡырҩып, егьи ҳәа уи абас мызкы аҟара снеиуан, стәон, егьиуан, саарзыӡырҩуан, егьиуан. Абас ҟаҵаны, егьиуан, уашәа сибон абри ахәыҷы дарбану. Мызк дуӡӡа уцоит, уаауеит нас. Аиеи, нас дызки дабанага? Дабанага? Ари ихы наирхан, Таташь лышҟа дҵаауеит, бара, Таташь, абри дызки, абри иахьа ҳахьынӡатәоу дтәоуп шьымҭан, уаҳа акгьы дазкӡами ҳәа. Уи дкәашаҩуп, уи, лҳәеит, ара акәашара иҳамоу аҿар рҿы дауп, егьи ҳәа. Бара абри икәашои, иҳәеит, абри уаҳа илымҳа акы маҳауа дыҟоума, акы изымҳәаӡои, Аҷандараа рызегь акы рҳәоит ҳәа ус иҳәон. Акәашара иҭахызгьы ашәаҳәацәа дрыдтәалазма ҳәагьы угәаанагазар акәхап. Акәхап, уигьы сеидру ишыҟалаз, аха Џьор рыцҳа Гәынба аус иуан уа, Нар, иара Риҵа рҿы, уара, иҳәеит, иҟалеи, уаҳа ажәак узымҳәо, акы ухылымҵуа уҟоума, уааи абра сганаҿ улатәеи, иҳәеит. хәыҷы-хәыҷы иаҳҵалап егьи ҳәа. Уи ус абас 10-ҟа, 15-ҟа, 20-ҟа амш ҵит, егьит. Игәы ԥҵәаӡазаап, ас са сзыҩуа стәамзи, уара иҟалои, иҳәеит, уашьҭа егьазхоуп, иҳәеит, разҟы араӡҩра, убжьгьы ааҳарҳаи, мак узымҳәаӡо ушԥаҟоу ҳәа. Иара ус сагьалагеит, иара ашәаҳәара, иара исиҭаз агәыблыра, абыржәы аанынӡа анагӡара иахьынӡасылшо, уи скаимеҭ, нас адунеиаҿ каимеҭ ҟасҵеит ҳәа акәым, аха иара иоуп исызҭаз агәыблыра иахьатәи ашәаҳәараҿы. Зынӡа ухәыҷын изеилыскаауаз, заҟа шықәса ухыҵуаз убас? Нас, маҷ шәыбжьаӡам, зегь раҵкыс иааизаз иахьа ҳасасцәа раҵкыс зегь раҵкыс уқәыԥшуп азыҳәан ауп. Иара илоуп сара сагьзалагаз ашәаҳәара, иара исиҭеит агәыблыра, иара иоуп, уи ус акәӡам, уаангыл, уи абри абасоуп, нас ианамулак егьи ус иҳәон, уара абарҭ ажәақәа рызегь гәынкылла, нас хәыҷы-хәыҷы уалагоит ашәаҳәара ҳәа. Ари шаҟа гәнукылои, рызегьы ргәынкылара даараӡа ицәгьан. Иара ус хәыҷы-хәыҷы салаиргеит, аиеи, Ражден Џьгәаҭан-иԥа илоуп сара иахьа сышәаҳәара зал. Зегьы ргәы ирԥхон, абаҩхатәра злаз ашәаҳәара ауамакәа шәарыма ргәы ирԥхон, ргәы рԥхан акәын. Ауаҩы ашәа иҳәоит, егьырҭ ҳагәы ишаанаго, акгьы узҳәаӡом ҳаниуҳәалак игәы цәкаҳауа. Аха иара, мамоу, хәыҷык акы илҵошәа ауаҩы ианибалак, иаразнакала убри днеидгыланы, убри аус идиулон. Уи ус дыҟан. Иҟалахьазма убри захҭыс, иаҳҳәап, уажә шәажәа иахысҳәаауеит. Ус, иара ашәаҳәара зҭаху аӡәы ихала дмааикәа, нас Џьгәаҭан-иԥа Ражден баша џьара дибаны, агәазыҳәара имаӡамкәа ауаҩы ихаҭа иҵаҳәаны абри уара иулоуп ҳәа даналаиргоз. Олимпиадақәа ыҟамзи уанӡа ашколқәа рҟны, олимпиадақәа, нас абра афилармониаҟынгьы шаҟа раан ҳақәгылақәахьаз, школьные олимпиадақәа аныҟаз. Убысҟан, нас, дара, нас, арҭ аиҳабацәа, акомпозиторцәа роума, дара анапхгаҩцәа роума, зегьы, нас, итәаны иахазыӡырҩуаз иалырхон, иалыркаауаз ашәаҳәацәа роума, аҟәашацәа роума. Убыс иалхны шаҟаҩы игахьадаз уи, нас, уажә хьыӡҳәала зегь сызҳәом, аха игон, аус рыдиулон, ашәа ҳәашьа дирҵон, дара ахацәа роума, аҳәса роума, усҟан аҳәса алан азыҳәан, нас зҭеиҭыԥш бзиоугьы асцена ианаало, асцена ианаало ҳәа. Уи са исгәалашәоит, абра санаарга аформа сшәҵаны, сқәырхарымҵахози, акы сызхаҵаны, егьи асценаҟны унықәс-аақәсны ҽдурбар акәын. Нас асценаҟны уанымаало шәырбар, нас уи ҳәашьақәагьы аман, егьин, аха нас. Ирԥшӡан, егьин. Ауаҩы дмыргәаакәа. Аиеи, дмыргәаакәа. Убыс дыҟан. Нас ҽазны базгоит. Дуаҩ хаҵәран, дуаҩ аамысҭашәан. Абри, ишԥасҳәеи, дымҽыӷӡа дыҟаӡамызт. Дхаан, дуаҩы хаан. Аҟазараҿы даҽа уск аҿы еиԥш, есымшааира хымԥада аимак-аиҿак ҟамлар ауӡом, зҵаарак иахылҿиааны. Убарҭ рҩызцәа аҭагылазаашьақәа раан иҟазшьа зеиԥшраз? Абри ауаҩы игәыԥжәара мариазма? Уи егьа игәыԥжәаргьы уирдырӡомызт. Иуирдырӡомызт. Амала игәы ишалсыз ус, иҭеиҭыԥшала иубар ауан. Иҭеиҭыԥшала иубон, аха иуеиҳәаӡомызт. Иҳәаӡомызт. Излеилышәкаауаз, иаҳҳәап, акы анигәамԥхо? Уи ихымҩаԥгашьа ма иныҟәашьа, ма убри ала иудыруан иаразнакала иара. Ажәакала, аб аҭаацәа рҿы, аҭаацәараҿы нас ахәыҷы аб дшеилыркаауа ажәада. Аиеи, ажәада, убыс деилыркаауан. Уажәы амузыкатә ааҭгылара ҟаҳҵар, даараӡа ҳтелехәаԥшцәа ргәы иахәап ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иара иашәа, иажәеи иашәеи, ажәа, иара иажәақәа ирылхны ашәа иара ииҩыз убри ҳаишәзыӡырҩуеит. Акыр-кырҳәа быбжьы ансаҳауа, саҟара сыцлоит, саҟара, саҟара. Быбла ссирқәа са иансыхәлаччо, сыкнасыргоит наҟ хара џьара, џьара. Ашьха ркаԥкаԥҭа рафырџьан, иҳәо маҳәои быбла еиқәара. О, уаридара, уа, уарада, о. Ашьха ркаԥкаԥҭа рафырџьан, иҳәо маҳәои быбла еиқәара, бла еиқәара. О, уаридара, уа, уарада, о. Ашьха ркаԥкаԥҭа рафырџьан, сымра шаша ирлаша сынра. Сыԥшуп, сыԥшуп, ианбаԥхьауа, ианбалашои сымш сыхара сынра. Ашьха ркаԥкаԥда рафырџьан, рафырџьан, иҳәо-маҳәои быблеиқәара, блеиқәара. О, уаридара, уа, уарада, о. Ашьха ркаԥкаԥда рафырџьан, рафырџьан, иҳәо-маҳәои быблеиқәара, блеиқәара. О, уаридара, уа, уарада, о. Хагба Толик ҳәа дыҟан, рыцҳа, дыжәдыруеит, иԥсаҭа бзиахааит. О, Џьугелигьы. Убарҭ, Толик рыцҳа абри арыӷьарахьала аҵыхәанӡа дгылан, нас Вова рыцҳа дгылан. Абарҭ рыбжьаҿы рыгәҭаны угылароуп иҳәан, снаганы снеиргылт. Ҿыц шәанааи. Ааи, уаанӡа сидыруан, аха араионтә хор аҿы сҷкәын смеиӡацызт. Ааи. Аныс ашәаҳәара ҳаналагагьы, анс аныӡырҩгьы аҿы ҳашәа идырҳәон. Убас ашәа бзианы ирҳәон Толик рыцҳагьы, иԥсы сақәҵоуп, ааи, Вова рыцҳагьы. Џьугели. Џьугели. Ааи. Ҳара нас ахор ҳаалгангьы, аҩны сҩеингьы стәан схәыцуан. Сара соуп исҳәо. Уара, сҵәахны сабаҟаз? Сара сеиԥш ашәаҳәаҩ бзиа иҟаз ҳәа. Шәаҳәаҩ џьысшьеит. Шәаҳәаҩ џьысшьеит, сара аиаша сҳәоит, аиаша. Убыс аҟазара иааиртуан ауаҩы илаз убас, аҟазара. Ну, ишааиуаз рыцҳа, Толик рыцҳа адунеи иԥсах. Арастәи исаҳауаз саҳаӡом. Шәҟьалуа шәалагеит абыжьқәа рҿы. Нас ирҿысҵаазгьы рацәоуп, егьоуп, аха ани абжьы хаа исаҳауаз саҳаӡом. Аҳа. Ишнеиуаз Вова рыцҳагьы адунеи иԥсах. Адунеи иԥсах. Иара ҳауа данхеит. Нас анахьгьы ани исаҳауаз абыжь бзиақәа арастәгьы исаҳаӡом, арастәгьы ыҟаӡам. Рыҩгангьы Нас снеин, стәаны аҩны схәыцуа стәан, тәан, уара, сара сгәы сышбажьа, сшәаҳәаҩ дуны, сшәаҳәаҩ бзианы сҵәахын сабаҟаз, сара мыжда сгәы исҳәоз арҭ ракәзаарын ами, сара рзын сызгоз, сҳәеит. Амала дара шәаҳәаҩ бзиа, рҟазшьа закәызеи? Ҭоуба, дырзышәҵааз рацәами. Разен рыцҳа, имсалман рыбжьара снеиргылан, иара иахьа хәыҷык сҿы ихысхшәа ҟасҵозаргьы, убарҭ рыбзоурала даара рацәаны исымоуп. Аха ани изҳәақәоз имдыруаз иара ибзианы. Уи изҳәоз дара рыбжьы иргылон, дымшәарц азыҳәан. Диргылон, ара диргылон, нас дара Акы изымҳәар, рыбжьы иалаӡырҭон. Саргьы усоуп, Жора Гәынба иганаҿ снаган саргылан сзалаирга, абри ибжьы ала уцар иаҳа ибзиахап, ашьшьыҳәа. Нас уигоит. Ааи. Нас уашьцылаанӡа. Ужьаны уаман ицоит иара ус. Уажьот, уажьот. Умаӡоушәа угәы ианарбоит, даҽа бжьык ануаҳауа ицқьаны. Даҽа ганкахьала ҳазхәыцыр, иаҳҳәап, ишышәҳәаз еиԥш абыржәы, нас иаҳҳәап, мзызк иахҟьаны ухала уаанхар, иаҳа ицәыцәгьаӡами ауаҩы, абри дымҩақәызҵоз абжьы аныҟамлалак, иаҳа ицәыцәгьахома? Ицәгьоуп, ицәгьоуп. Уи иҟаиҵо дақәымшәо дықәхоит, аха зегь дара роуп, нас ада ԥсыхәа аныҟамлалак, нас. Аамҭалак. Нас иара Ражден дшыҟаз убыс акәын, ахаан ашьыцра илаӡамызт. Ашьыцра илаӡамызт, ауаҩы ашьыцроуп дықәызго. Нас аӡә дыбзиан дибаргьы, мамзаргьы ивагылоу даҽа композиторк дыҟазаргьы, ахаан абри дларҟәны дихцәажәо са исмаҳаӡацызт. Са сеиӷьуп ҳәа ахаан иааимырԥшӡацызт. Уи иара иаамысҭашәароуп. Ихьӡомызт уҩыза. Уигьы ҟазшьа дук имоуп ҳәа акәын изиԥхьаӡоз, ус акәын дзызнеиуаз акәымзаргьы абжьара ас иааҿахәжәаны Ашьыцра зегьы иреицәоу имаӡамызт. Ауаҩы длазырҟәуа ашьыцрами? Ааи. Ааи, хымԥада. Иахьа абас деицаҳдыруа дызлаҟоу убри иҟазшьала акәзаргьы ауеит, избанзар. Ааи. Иара ақалақь далалан данааиуаз имацара ами, зегьы дрылыҷҷаауа, ами, дшамшамуа. Абри унеихәаԥшаанӡа, абри абас унеихәаԥшаан, илакҭа ччон. Агәалаҟазаара шьҭихуан. Угәалаҟазаара шьҭихуан. Егьи агәалаҟара умамзаргьы, иара ишьҭихуан, убас дыҟан. Иахьа уажәраанӡагьы иашәақәа, хымԥада, ансамбльқәа инарыгӡоит, ауаа ирдыруеит, убри аҭоурых аҿы иаанхаз иашәақәа аҿар рзыҳәан, абри аҟазара знапы алаку рзыҳәан иарбан ҭыԥу иааныркыло шәгәаанагарала? Аԥхьатәи аҭыԥ аанырмкылозар, ахаан агәҭаҟынгьы мамоу. Избанзар, убри иара ииҩуаз иашәақәа рызегьы ажәлар иртәызшәоуп ишыҟаз. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы ргәаҟынӡа инеиуан. Ашәа ауаҩы ианиҩуа, ажәлар ирҳәартә еиԥш, ажәлар ргәаҟны инеиртә еиԥш убас иҟазароуп. Уажәы нас иҟоуп композиторцәақәак, Дара ирҳәеит, уа иаанҵәеит ашәа, наҟ ирҩит, ирҳәеит, нас ауаа ирхашҭит. Уаҳа ауаа ирхашҭит. Уи ус иҟоу уи ашәаӡам. Убасала иашәақәа рызегьы убас акәын ишыҟаз. Иашәақәа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Ражден Џьгәаҭан-иԥа еиуеиԥшым ансамбльқәа рҿы аус иуан. Уажәы ақәыԥхьаӡара салагоит, саҭашәымҵан, аамҭа гар ауеит, аха. Ахаԥшьгаратә ахортә коллектив, Дәрыԥшь ақыҭа аҵаҩцәеи абыргцәеи рхор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акәашареи ашәаҳәареи рансамбль, даҽа бӷьыцк ахьгьы саиасыр акәхеит, ижәбама. Аԥсны аҳәынҭқарра ахортә капелла адирижиор хада, абыржәы аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳго нас аҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы асахьаркыратә напхгаҩысгьы дыҟан, Гәдоуҭа араион абыргцәа рансамбль, саҭашәымҵан, зегьы еиқәысымԥхьаӡазаргьы, ак сцәыбжьахазаргьы, аха бзиа зҵаара сымоуп, абри зегьы здеилеигӡоз, дызлахьӡоз зегьы. Ауаҩ бзиа ианиба, ауаҩ бзиа ианиба, дахьымӡаруӡом. Гәыкала иус дызҿу бзиа ианиба, иарбан закәызаалакгьы, ашәаҳәара аганахьала, акәашара аганахьала, иарбан ганзаалакгьы ауаҩ бзиа ианиба, дааԥсаӡом. Иҟалахьазма абри аҩыза аамҭак ала, ҩба-хԥа ансамбль ма аколлектив аҿы аус аниуаз, аамҭак ала? Уи убригьы аныҟаз ыҟан. Иҟазма? Ааи, иҟаз ыҟан. Шәара шәгәаанагарала абриаҟара ансамбльқәа напхгара анриҭоз хықәкы хадас иаԥхьа иқәгылаз? Џьоукы-џьоукы рыԥсҭазаара зегьы ансамбльк ауп издырҳәало. Убри ауп изхысҳәаауа, аҭоурых аҿы ихьӡ аанхарц ҳәа убри дазхәыцуазма шәара шәгәаанагарала? Убри шәышԥазнеиуеи? Маҷк афилософтә зҵаароуп, уи аха, аилкаауп. Аҭоурых аҟны иара даанхап ҳәа акәӡам абанҭ иашәақәа, иусумҭақәа зегьы аанхозар ҳәа абриоуп иара хықәкыс имаз. Аԥсуа шәақәа нхандаз, аҟазараҟны иаанхандаз, нас амни изирҵоз иҵаҩцәагьы убырҭгьы раԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа ишроуаз гәаҭаны убри, убырҭқәа рзегьы дырҿын. Аҿар рааӡара акәын дызҿыз. Уи еиҳау акгьы ыҟаӡам. Убриаҟара ихьӡ алаҵәахьан Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Гәымба ихор аауеит ҳәа ажәлар ирҳәо избалагеит. Сгәалашәоит убри. Уара, ҳаныхәыҷқәаз, заҟа шәхыҵуа, зынӡа шәхәыҷқәан убысҟан, усҟан ашкол аҿы ауаха Гәымба ихор аауеит ҳәа ҳаибарыҩуан. Мамоу, ауаха Гәымба ихор аауеит рҳәон. Нас усҟан аҭаҭын аџьықәреи ыҟамзи, шәусқәа шәрылгар, нас шәцоит анырҳәалак, ажәжәаҳәа иааҟаҵаны ҳаибарыҩны ҳцон. Иҩеит, Гәымба ихор ааит, егьит рҳәан, амни аԥхьаӡа сцан, уа адәаҿы акәын иахьыҟарҵоз, аԥхьа снеин стәеит, рааигәара маӡәла сышԥахьымсри ҳәа, убриаҟара бзиа избон, убриаҟара бзиа избон, шьыри абанҭ ирылоу ибаргәузеи ҳәа. Нас, иааи, нас иара Ражден даацәырҵны абри раԥхьа даагылан данаахырхәалак, уа напеинҟьара иҟаз, убриаҟара ҳаҭыр Ахырхәара мацара ашьҭахь. Ааи, ахырхәара мацара далагаанӡа, ашәаҳәара иалагаанӡа. Ашәа ҳәон, ашәа, инацәкьарақәа. Убриаҟара дҳаракын. Убриаҟара дҳаракын. Насгьы инацәкьарақәа шәзыҟаҵара, абас ҟаиҵон ҳәа сыҟоуп, ааи, абас ишәҳәон, инацәкьарақәа шәҳәон. Избан убыс изрыдыркылоз Гәымба ихор ҳәа, уаҳа хор иҟан хымԥада, нас Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, иалкааны Гәымба ихор анаауаз абас изрыдыркылоз? Иашәақәа ԥшӡан. Иажәақәа ԥшӡан, иара дыԥшӡан. Анаалашьа иман, уи ауп изыҟазҵаз. Насгьы ани иара Гәымба ихор ҳәа иҟаз акы акәын усҟан. Акы акәын иҟаз. Акы акәын иҟаз, абри ззыԥшыз зегьы акы акәын. Иахьынӡеилыскаауа ус иахьӡамызт, иара ахьӡамамзи? Ишԥамамзи, ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль ҳәа Ансамбль акәызма? Убри акәымзи, убри акәын, аха иара Гәымба ихор зырҳәоз иара дахагыламзи, зегьы дырдыруан. Ажәлар, жәлартә хьӡы ҳәа иҟами убри? Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зны абрахь Ҷлоу аконцерт ҳаман, усҟан, нас, иара иакәымзи иҟаз, нас автобус ҳашҩеиуаз иаанаҳкылт, ахәыҷқәагьы ҿар ҩеиуан, иҭаҳартәап, иаҳгап, ҳахьцо. Шәабацо, уара, иҳан, Царгәыш Володиа рыцҳа, Гәымба ихор ахь ҳцоит, рҳәеит. Убри иаанханы, иара иаанханы иҟан убас. Убыржәы ааигәанӡагьы иаанханы иҟан. Ҽа зҵаарак сызцәырҵит абыржәы, абри ҳаналацәажәо абри атема. Хымԥада, аӡәы акәашара иаҳа пату изақәуп, аӡәы ашәаҳәара игәы азцоит. Убри аамҭазы убысҟан Ражден Џьгәаҭан-иԥа аус аниуаз, нас ахорқәа анеиҿикаауаз, иаҳа ауаа бзиа ирбоз акәашацәа анықәгылаз акәызу, ашәа зҳәоз ахор? Еицызар акәын. Рыҩбагьы еицын. Иара ани, иахьӡи, дирижирование ҟаиҵон, ашәақәа дирҵон, аха ани акәашарақәагьы уа иацымзи, ашәеи акәашарақәа еицын. Урҭ еицымкәа ҟалаӡомызт. Ажәларгьы изрыдыркылоз иакәын, иԥшӡаны иаҟан, абри иааирума ҳәа, абри ашәарыцацәа ртәы. Абри Шьараҭын аҿы Едик Бебиа рыцҳа, нас урҭ дара бзиа ибабон, амни ашәа иалхны ами, акәашара ықәиргылеит. Ашәарыцацәа. Ашәарыцацәа рзыҳәан. Ашәа иалхны. Ашәа иалхны, ашәарыцацәа. Иааирума, шәгьарума, егьиума ҳәа. Иаарума, шәгьарума, амшә кәашара ҟаиҵеит. Ишәзынагӡар амала, нас шәа. Уи, иуадаҩхозаргьы. Даҽа зҵаарак ахь ҳаиасып нас. Аибашьра ашьҭахь Ражден Гәымба иаҿикааит Гәдоуҭа захьӡыз ансамбль. Иара ҷыдарак аман, хабиԥарак рансамбль ҳәа иашьҭан. Убри избан изырҳәоз хабиԥарак рансамбль ҳәа? Иҟаз умбои, аҭаҳмадацәа ахор рыман. Са сеиԥш иҟаз еиҵы ахԥатәи акәын, аҩбатәи ашәаҳәацәа. Уара уреиҵазма усҟан? Иаҳа шәеиҵбын. Хабаҩԥарак иман ансамбль Нарҭаа, ҳа сеиԥш саҳахьаз ала. Усҟан нас Риҵагь ыҟан ансамбль. 10, 13. 13 шықәса. Ааи. Мамоу, ара абыржәтәи аибашьра ашьҭахь ауп. Мап, ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра ауп. Ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра ауп. Абри ҳа ҳаибашьра анаҩс абраҵәҟьа еиҿимкааи, усҟан ус изыҟалаз умбо, ари аҭаҳмадацәа рхор ҳәа аҟан, нас Риҵа ансамбль аҟан, нас уи аҵкьыс аҿарацәа. Убырҭ зегьы еидикылан. Акәашацәагьы аҟан усҟан, абарҭ зегьы еидкыланы, хабиԥарак ҳәа зыҟаиҵаз убысҟан убри азоуп. Убри акәын, убри азыҳәан акәын. Зегьы ашәа еицырҳәон, еицықәгылон сценак аан, иахьынӡалҵуаз. Гәдоуҭа араион аҟны Ражден Гәымба 70, насгьы 75 шықәсан ихыҵра аназгәарҭоз, инарҭбаан аныҳәа азгәарҭеит. Убри аӡәыр далахәызма шәа шәҟынтәи, насгьы Ишԥалахәымыз, Гарик далахәын. Ажәлар ишԥарыдыркылеи? Лиосик далахәын. Ирацәаҩызма насгьы ажәлар инеиз? Ҳаргьы ҳаамӡеи усҟан. Абраҟагьы иазгәарҭеит, арагьы инарҭбаан абра. Абрагьы ансамбль абра ирыман иааит. Убри аҽны, убри, мамоу, уи аҽны акәӡам. Шықәсатәи ихыҵроуп ҳәа. Уи 80 шықәса ауп ҳәа сыҟоуп, иԥсҭазаара далҵаанӡа шықәсык шагыз. Ааи, иқыҭаҟынгьы насгьы уи хәыҷык ирмаҷшәа иҟарҵеит, аха абри 75 шықәсан ихыҵуаз убысҟан. Абра, абра ҳақәгылт, абра, абра. Ааи, убри шәгәалашәозар, маҷк ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Гарик. Усҟан ахор ҭбаан. Ашәаҳәацәагьы рацәан. Бзиа идырбон зегьы. Иара дырнеи зегьы ашәаҳәацәа, акәашацәа зегьы уа инеит. Инеиз ахор ҭбаахеит. Асцена иамкызар акәын. Ҭбаахеит. Абра ҳааит. Абра дтәан. Иара аиубилиар. Иара, сгәыӷуеит, убри аҽны, имшира аҽны, баша иԥсы ишьон ҳәа, нас, адныҳәаларақәа идикылозар, убри даараӡа ибзиоуп. Баша ԥсшьарагьы имамзар ҟаларын. Нас ажәлар ишԥарыдыркылеи? Ажәлар ишгылаз игылан. Ирацәаҩызма ус хыԥхьаӡарала? Напеинҟьарала имҩаԥыргон. Убриаҟара бзиа дырбон ажәлар. Хҭыс хәыҷык рыцҳа абри иԥсра мчыбжьык шыбжьаз, абра ҳара нас ҳҭаацәаны ачара ҳаман. Абри Ражден рыцҳа, нас, сашәмҳәаӡо, ҳара илеиҳан зегьы ишԥа, нас, ачараҿ дақәшәеит, аҷкәынцәа зегьы аан егьин, Алҭеи-баба ус иҳәоит, абра Аԥсны ажәлар ирдыруагьы ҳәа дҩагыланы, ами ихьӡ ҳәаны, иара ититулқәа, ашәагьы имҳәози, акомпозитор дуӡӡа ҳиҳәоит, иҳәеит, шәак иҳәар ҳҭахуп, иҳәан. Ражден Гәымба дныҩагыла, ҳарҭ макьана сыргәалашәозаап, Убри Узбақ иашәа аацәыригеит, аха ажәлар зегь гылт уара убысҟан. Усҟан Гарик Рагьы ишәгәаламшәа, зегь ҩагыланы ами иааицдырӷызт рыцҳа. Иагьиҳәеит ара, дагьыкәашеит ара. Ааи. Нас мчыбжьык Ааи, усҟан 80 шықәса дахысхьан, аха убасҟангьы алаф иҳәон. Иара убыс ирԥшӡан абри ибжьы шыҟаз иҟан уара. Ибжьы имԥсахӡацт, ибжьы шаҟаз иҟан. Алаф ҳаназааҭгыла, нас иацаҳҵар бзиоуп убри атема, маҷк ҳгәы ҳарлаҳҿыхып, ҳтелехәаԥшцәагьы ргәалаҟазаара шьҭаҳхып. Алафҳәара бзиа ишибо здыруеит, есымша, иқәра зеиԥшразаалакгьы. Алаф зҵаз хҭысқәак шәырзааҭгылар. Нас ишәҳәар ауа. Сара сахаанӡам, сара исаҳаз аҟынтә ишәасҳәоит. Сара иахаану имҳәозар шәара, уара Аиеи, нас дара ирдыруазар, сара исаҳахьоу Гәыгәыца лажәа аҟынтә исаҳаз ауп, зыӡбахә уҳәаз Брыԥшьтәи Ҭаркьыл ду, аԥхьарца ирҳәон. Маҳҭы Ҭаркьыл. Маҳҭы Ҭаркьыл аԥхьарца ирҳәон, иара иручка аанкылан длатәаны акы иҩуан ҳәа. Ааи, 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 убри афотосахьа. Ари ҽнак убас иҟалеит, аҩныҟа умаалар ҟалаӡом, аҩны усыцаалароуп, ҳлеидтәалароуп суаҵас ҳәа иҳәеит нас Ҭаркьыл ду. Ари оумашәагьы имбаӡеит, афареи ажәреи бзиа ибон, зынӡаск лҳәеит. Мап, шԥоуцәыскуа, сышԥамцо ҳәа иҳәан лҳәеит. Ицны иҩеит, ихҩеиӡа иԥшәма дыҟаӡамызт. Ҳасныԥшы-ааԥшын, уара, иҳәеит, ари аҟәыди арҵәи мацара ҳадтәалан ас иамур ҟалап, иҳәан, аԥшәма дҩны длашьҭалан, гәҭык аанкылан егьины, уара, иара скот ахо, иҳәеит, иара шԥаҟарҵо, ари ицәырҳәтәуп, егьитәуп, ҟаҵашьас иаҳҭои уаргьы саргьы ҳәа аниеиҳәа, ихәы лаҳмырбри џьарак ара ицарым, иҳәеит. Иара шьҭа иҳамандаз. Иара ишьит, аԥшәма днеин длалаган ихәы ладырбеит, уи акрыҟазар, Каимеҭ иқәацәа азааркт, ари аӡымш акәын, иара миҭкла иныршьит, дзааршьт иара уахь. Ажәра иалагеит ахәы шахаз излаз. Имжәӡакәан, иара усгьы аӡы мшӡацызт, ианӡаашьа ани иамыхәоз иахәогьы уан царц, цәа амам, ахәы амам, рызегьы иккаӡа иамаз зегьы, ацәа шьаҭра амамкәа зегьы амархт. Аҩнуҵаҟатәи рыцқьаны, дамрыцқьаӡеит, ус иҭарҵан ажәра ишаҿыз иԥшәма дааит, иԥшәма данааи, уа унымҵәааит, узҿу закәи, асас ду даҳҭазар, абри ҟазшьак амаӡамызт, изааисоуам ҳәа зегьы уазылҳан. Излабасҳәеи, ас ҳазқәшәазоуп, иҳәеит, арыцҳара, иҳәеит, иҟоу шыббо ауп, еиҿыхны иҳаҳзынҵа ҳәа ус иҳәон. Еиҿыхны ишәзынысҵо закәи ари? Акгьы аанымхаӡеит. Ирыцқьаӡом. Ацәа амам, амгәа ҭыхым, ҟаҵашьас ԥашьас иашәҭои, шәаангыл, ԥхашьароуп, лҳәан, деиҭалаган акы рзыҟалҵеит, ажәакала. Ашьаҭа амармхеи уи зегьы. Абас, Зегьы ихымҩаԥаланы убас ихымҩаԥигон. Сыԥшуп, уаҳа иацышәҵозар ҳәа даҽа лафк зҵо, темак даҽа лафк иадымхаргьы. Идыруада абарҭ, Зынӡа уи имаҳаша жәдыруеит ҳәа сыҟоуп. Сара даҽакы шәзеиҭасҳәоит, сара Гәыгәыца лажәа аҟынтә исаҳазоуп исҳәарц исҭаху. Амала, зхаҭа, саҭамыз уажәа ԥысхуан, зхаҭа иалахәымыз алафҳәара иаҳа изымариоуп. Иара иилафоз, иара ицәажәара, иаҳа дацәыԥхашьаӡом. Сара сҟараҵәҟьа, са сицәыԥхашьон усҟара ииҳәоз зегьы узаха, нас. Лымҳаҭасла уаҳа. Аиеи, ус исаҳаз акалоуп, ари хәыҷра шыҟаз ауп, лҳәеит, иара еиҭеиҳәоз, иара иажәа аҟынтәи иеиҭеиҳәоз, иаанижьыз, изиҳәаз роуп са исзеиҭазҳәо. Ари даныхәыҷыз, нас, ҳазегьы ҳаныхәыҷқәаз ацәқәа раԥхьа ҳдыргылон, саргьы сгылон, уи ԥхашьараӡамызт. Иара, нас, ацәқәа раԥхьа дандыргылагьы, ари ихы ахьыҟаз даҽакын, ани ацәқәа усҟараҵәҟьа арахь акы ианизааилак, акы иҩозаан, акы иҵар иҭахын, анотақәак акгьы шырҳәоз еиԥш. Ари аамҭак ҟалеит, ҳаԥсы ҳшьап аниҳәа, иаб, аиеи, нас, иҳәеит, ҳаԥсы ҳшьап, иҳәан, даанымгылаӡакәа дҩеин, иуада дныҩнатәан, аҩра далагт, иара илшоз ала, иидыруаз ала рызегьы. Иаб ари алыкәа ркны ианыҟаиҵа, ашә ианизамырт, иара уа џьара кылҵәара хәыҷык иԥшаан, дкылԥшуан аб. Иара адирижирование иҵон дахьаҿыз, инапҟьара, ишьапҟьарагьы дшаҿыз, аб ибеит, аб ианиба, ус иҳәон, ҳа, ари анцәа диҭааит, ҳаҷкәын ҳанҵәеит, ари ҳазқәшәаз закәи, ари ихәшәтәра ҳалагароуп ҳәа. Ари иара, нас, арҭ рыԥсы ршьеит анигәахәа, икаламқәагьы зегьы лкижьын, деиҭанлеит, аб ус иҳәон, о, баба, уаангыл уара, ари уара иутәӡам, уара узыҳәа иҟоуп, ԥсшьароуп ҳәа иеиҳәоит. Егьи уамашәа ибоит аб, ари ас шԥасеиҳәоз, иҟалеи ҳәа. Аб днеины дналаган ус иҳәоит иԥшәма лышҟа, абри ҳаҷкәын ҳнапы иҳаркып, ихәшәтәра ҳалагап ҳәа. Ари Ражден Џьгәаҭан-иԥа иан датәым жәлан, са ишсаҳаз ала. Папа полячкан. Атәым жәлан, ааи. Атәым жәлан, ари нас лара илдыруан ус, дирижированиеқәа роума, анотақәа роума, егьиума, данизыӡырҩ лыҷкәын. Уеилагома, лҳәеит, ари анцәа диҭааит ҳәа узлацәажәо акәӡам, ари оркестровка, даҽа быжьқәак рыла, даҽа акоуп дызхәыцуа, уара уахьыҟоу дыҟаӡам. Абри дирижирование ҳәа изҿу закәи, нан, сыҷкәын сизҵаароуп данызҳалак ҳәа аб иҳәон. Изакәызгьы издырӡомызт. Изакәызгьы издырӡомызт. Абри анотаҿы ихҳаркәшап музыкак ала. Хаҵа, аԥсуа фырхаҵа. Иҭоуп, илызын. Саргьы шәыцысҳәеит. Даҽа фотосахьак снапаҿы иааит, уажәы еиҭахгьы ҳтелехәаԥшцәа идҳарбоит уи. Убраҟа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль ҳнықалақь аҭынчра ашҭа хадаҿы аконцерт рымазма сыздырам, нас ашәа рҳәоит, Ражден Гәымба хымԥада нас дирижерра ҟаиҵоит, аха раԥхьа амузыкатә оркестр тәоуп абри афотосахьаҿы. Иахьатәи аамҭазы ансамбльқәа амузыкатә оркестр рымазароума шәгәаанагарала, ирымамзар насгьы убри проблемоума? Уи ирымазар бзиоуп, иарбеиоуп. Аоркестри ашәеи анцо иарбеиоит, аха уи ҳаҟны уажәы ауадаҩрақәа ыҟоуп азыҳәан. Иаҳԥырхагоу аоркестрқәа ҳамоуп, амузыка зырҳәо аԥсыра маҷӡам, уи аҿарацәа. Ирацәахеит уи ауп иҟало. Уи ҟарҵозар, аинструментқәа ҳамаӡам, адҵа ҟарҵар иҟарымҵар иабацо? Адҵа. Убри ауп проблемас иҳамоу. Уи ашәҵа рҳәар, Убысҟантәи аоркестр убри афотосахьаҿы ихәмаруа, ансамбль рыцхәмаруа убысҟан дара ансамбль иаламзи? Нас аус рымуази? Иарбан шықәсоу нас изыҟалеи, убыс ибзианы иааиуазҭгьы, ишԥаҟалеи ансамбль, оркестр изаанхеи ансамбль? Уи нас иара, нас ахацәа рхор мацаран иҟарҵеит. Аҳәса, усҟан аӡӷабцәагьы алан, аӡӷабцәа аламзи, аӡӷабцәа аамырхын, ахацәа рхор. Нас уанҭа аштатқәа иҟаз егьи азцаны аҷкәынцәа алыргылт. Убас ауп ишыҟалаз акәымзар егьыс. Иахьатәи аамҭазы нас ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу жәбоит, аҟазара злоу ауаа рзыҳәан, хымԥада, нас иуадаҩуп асценаҿы ақәгылара, аконцертқәа ыҟам, акы ыҟам, нас аҭагылазаашьа зеиԥшроу жәбоит. Макьаназы аҟазара злоу ауаҩы инапы ҿаҳәоуп. Иҟало ҳаздырам ҳаԥхьаҟа, аха усҟантәи аамҭазы Ражден Џьгәаҭан-иԥа ари ансамбльқәа анеиҿикаауаз, убри аҩыза ауадаҩрақәа ыҟазма, мамзаргьы даҽа уадаҩрақәак ирԥылоз, ишԥархыргоз насгьы ауадаҩрақәа? Аибашьра ҟалаанӡа ақырҭцәа, хымԥада, убригьы абызшәа проблема ыҟамзи, убригь проблемами? Нас акадрқәа рыдыркылаӡомызт, аԥсуа кадр рыдыркылаӡомызт, ақырҭцәа рхала ракәын иҟаз. Нас ақырҭцәа рашәақәа, агырцәа рашәақәа, убырҭ рҳәалар акәын акәымзар егьыс, нас ируӡомызт. Уи мчыла мацара даҿын иара. Нас хәыҷы-хәыҷы, нас, уа дахагыламзи Никица Гегечкори ҳәа иаҟаз. Абри аисториа идыруеит, убра хәыҷы ибзианы иаҳзыӡырҩуеит. Зегьы. Гица Гегечкори ҳәа дыҟан, аҳәынҭқарра ансамбль еиҳабыс дыҟан. Ишықәс ааит, илымҳа иагхо иалагеит. Ус рыӡбеит, Ражден дааҳгап ҳәа. Ражден дыҟоуп Агыртәыла. Агыртәыла дыҟоуп. Абра дцеит аҵара аҵара, арахь иаара, Ари иара дахагыламзи, Гегечкори ҳәа иҟаз? Ааи. Ҭыԥ абар. Арахь даар аԥсуаа, уажәшьҭа иара аҭыԥ шигоз здыруазар акәхарын. Кәарҷели Володиеи, егьи ӡәысҭа Аслан Оҭырбеи акәхап. Аслан Оҭыр, Мамо, Ваниа. Порту. Мамо. Қарҭаев. Апоет дыԥсхьан. Иван Ҭарба. Иван Ҭарба. Ҭарба. Ателеграмма рышьҭит дахьыҟаз. Иара Ражден Џьгәаҭан иахь. Ааи. Обком ахьӡала ирышьҭит, арахь уаа ҳәа. Қәҭешь аума, Қәҭешь акәымзи? Дааит ара. Ҵәыбырхьын џьома џьара даанҳәозоуп. Арахь дааит. Данаа, ус рыӡбеит, актәи секретарс иҟаз агыруа иакәын. Диԥхьеит, ҟарҵеит. Ари Кица Гегечкори ус иҳәеит, сара макьана аус зуа сыҟазароуп, иҳәеит. Макьана снаскьаӡом, иҳәеит. Абар аҿагылаҩгьы дҟалеит, санҵаауаз димаӡамызт ҳәа сашәҳәеит. Абар актәи аҿагылаҩ дахьыҟоу. Ари аручка икын. Ари аперо, ачарыла зҭаз. Абас иҩыҟьа ирықәҭәеит. Зегьы ирықәҭәеит. Абарҭ зегьы ирықәҭәеит. Абыржәааигәа снапаҿы иаанагеит арзаҳал. Ражден Џьгәаҭан-иԥа Гәдоуҭатәи ансамбль Нарҭаа анапхгара анаиҭоз аамҭазы инапала ииҩыз оригинал. Иара Гәдоуҭатәи амузеи аҿы иҟоуп, нас џьара агәахәара шәымазар, шәаԥхьар ауеит уи, нас имаӡаӡам. Санаԥхьоз, аиаша, сгәы хыҭ-хыҭуан, избанзар, нас акомпозитор ду инапала ииҩыз, иара иҩышьа, иара иикыз абӷьыц снапаҿы ианааи. Иаҳәаҵәҟьо сзеиҭаҳәом уажәы, аха аамҭаказ маҷк игәы даараӡа икыдгылан иҟазшәа сгәы иабеит, нас ииҩуаз атәы ҳалацәажәозар. Убри инамаданы азҵаара сымоуп, иара агәыԥжәара шԥеихигоз, агәамҵра азыҳәан дышԥаҟаз, абри игәы нкыдгылоз, абри иҟазма абри аҩыза аҭагылазаашьақәа зны-зынла абри зегь кажьны, уаҳа сылшом, мамзаргьы ԥынгылақәак аниоуаз аамҭазы, абри аҩыза аҭагылазаашьақәа дышԥаиааиуаз абарҭ зегь? Иоуан аԥынгылақәа, аха ачҳара иман. Ачҳара иман, ичҳауан, убри ичҳароуп дҭыҵгозгьы. Ари последний ахор дуӡӡа еиҿкааны Гәдоуҭа ианааиҵаз аԥынгыларақәа имам. Нарҭ аума шәызҿу? Мамоу, абри ахор дуқәа, ахор ду зегьы Гәдоуҭа араион идуны еиҿкааны иҟаимҵаз, усҟан аԥынгылара имам џьушьомызт, егьа игәы иалақәаз аҟамзи, аха абни ала ихганы, иаҳагьы дацԥыҳәаны иҟаиҵон. Ааԥхьара ирҭон. Хаҭала. Ааи, хаҭала. Нас длеиуан. Еиҳарак аԥхьара ҟазҵодаз иара иидыруаз ашәаҳәацәа ракәу, аминистрцәа, асекретарцәа ракәу? Ансамбль Нарҭаа маҷк ҳалацәажәар, иара ианаанижьуаз 1997 шықәсазоуп ҳәа сыҟоуп. Иқәрахьгьы днеихьан. Убри ишԥаидикылеи ансамбль ааныжьра? Аҵыхәтәантәи ансамбль ауп ҳәа сыҟоуп, исымҩашьозар. Уи иара абри Чаиковски ихьӡ зху аконсерваториахь дцеит. Абри 80-тәи, 70-тәи ашықәсқәа, 80-тәи ашықәсқәа роуп ҳәа ишыздыруа, амцәа сызжьом, убрахь дыҟан иара. Нас Уасил Царгәыш напхгара азиуан, Ахба ихьӡ. Харитон. Харитон. Аиеи, убарҭ рҩыџьагьы нас убра аус еицыруан. Аха иара данааи ара, убрахьынтәи, Москвантәи данааи, нас абра асахьаркыратә напхгаҩыс афилармониа аҟны даангылеит. Абраҟа нас аколлективқәа зегьы дырхылаԥшуа, уи нас игәы иҭаз, игәы, асахьаркыратә напхгаҩыс афилармониа аҟны дыҟан. Убарҭ аколлективқәа рызегьы дрыцхраауан. Ашәаҳәацәа ргәыԥ, афилармониа аҟны иадҳәалақәаз рызегьы, иадҳәаламзаргьы зегьы дара роуп дрыцхраауан. Сара сганахьала, нас, Гәында еиҿкаанагьы, нас, арахь ианиарга, даара ацхыраара ду сиҭон. Нас абас аҳәара шәыманы иааигәара шәнеизҭгьы? Ааи. Акыр ииҳәаз ахаан мап ицәикуазма? Ахаан мап ацәикӡомызт. Ацхыраара башьҭаху ҳәа, иара ихаҭа дааиуан, ацхыраара башьҭаху. Бгәы камҳаат, Роза, ауадаҩрақәа бԥынгылоит, аха бгәы кабмыжьроуп ҳәа. Убри иҳәон. Абри игәы каҳазгьы, абриаҟара иӡбахә ахь иҳазҳәаӡомызт. Абри, ани, абри Венгриа шәанцоз атәгьы абра, Ааи, агастрольқәа маҷк ҳрылацәажәар сҭахуп, уигьы ҳазааҭгылап абыржәы. Еиуеиԥшым ахҭысқәа, хымԥада, агастрольқәа рҿоуп еиҳаракгьы абри ахҭысқәа рацәаны иахьыҟало, избанзар атәым ҳәынҭқарраҿы ауаа аныҟоугьы, нас маҷк ражәақәа еиқәымшәар ауеит. Иахьа ара интервиу лысҭахьеит, аха абри 1979 шықәса рзыҳәан Венгриа афестиваль ыҟан, абри адунеи жәларбжьаратәи афестиваль, афольклортә ансамбльқәа ҳәа. Убысҟан ааԥхьара арахь иаарышьҭит, ашәҟәы аарышьҭит, изааиуа аӡәыр шәыҟазар егьизар ҳәа. Иара, нас, усҟан сара ара ансамбль аҟны сыҟан, дааин, ара бааи, Роза, ак басҳәар сҭахуп, иҳәеит. Нас усҟан сашьеиҵбы дыԥсын, егьи, уи агәгьы сымаӡамызт, егьимызт, аха бааи, иҳәеит, абас аказы сбацәажәоит, иҳәан, саннеи, иҳәеит, ааԥхьара ҳамоуп, иҳәеит. Ааҩык иреиҳаны ицар ҟалаӡом, иҳәеит. Нас уи ахәԥсагьы ҟаҵатәын, егьирахь, нас иуадаҩын, ацара уадаҩын даара. Ааҩык цоит, иҳәеит, бара, иҳәеит, музыкатә напхгаҩыс бызгар сҭахуп, иҳәеит, нас аҩымаа, ахымаа, ачамгәырагьы, иҳәеит, абарҭ азырҳәо аԥхьарца аҿарпын, нас уи абас ҩыџьа аӡӷабцәа, иҳәеит. Нас ҩыџьа аӡӷабцәа аниҳәа, Асира Зыԥҳагьы, Анета Ферыз-ԥҳагьы убарҭ аасыдскылт. Егьырҭ, Драҭ Багателиа, нас аҿарпынрҳәаҩ бзиа, аԥхьарцарҳәаҩы, Сергеи Чкотуа дыҟан, Толик Ҳагба дыҟан, нас Гәымба Едик ҳәа Пицунда дынхоит, убри дыҟан, ну, ааҩык иара дналаҵан, ааҩык ҳаҟан. Абра мызкы иназынаԥшуа аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿын, аԥсуа жәлар рашәақәа, иара иашәақәа, нас ахымаа хазы ахкы нанагӡо, аҿарпын хазы, ну, хаз-хазы, инструмент иҟаиҵеит, нас еидкылан абас иааҟаҳҵан ҳцеит. Ҳцеит, ҳахьнеиз, нас аԥхьахә ҳагеит уи. Уҳәар аҭахума, нас? Уҳәар аҭахума? Избанзар, аԥсуа ианакәызаалак иҟазареи аспорти рҟны ахаан ԥхьагыларак имоукәан дҟамлаӡацт. Уи ҳара ҳажәлар рхаҿроуп, нас, аҟазарагьы. Маҷк ацхыраара ҳамазгьы зынӡа адунеи ҳаицырдыруа ҳҟаларын, аха. Убысҟан ҳцеит, амҩаҿоуп ауаҩы дахьудыруа, уи нас ара иҩны-иҩноуп, аха убриаҟара дҳахӡыӡаауан абри ауаҩ. Абааԥсы, шәмыӡаат, џьара шәымнеиааит, џьара шәмааиааит ҳәа. Инапы шәанымзи, Аиеи, абри иҳәон. Нас амҩа ҳаналан, нас ақалақь Будапешт ҳалан ҳаауеит, ҳабжьқәа заҟароу, уи, уара, иҳәеит, уи аԥсацәа ахьугылак ус ҳара ҳажәлар маҷны, иҳәеит, ҳажәлар маҷны, ҳабжьы, иҳәеит, абри Будапешт зегьы алыҩуа иҟаҳҵеит, иҳәан, ус иҳәеит. Нас ҳабжьқәагьы ааҳархәыҷит, егьит, аха иара убри иҳәашьа убас даҽакала иҟалеит, абни иаразнак ҳаԥхашьан. Зегь, Алаф ниҳәеит, аха уеизгьы, ирдырит. Ааи, ааи, шәырҭынчоуп иаанагаз уи. 2007-тәи ашықәсазы иԥсҭазаара далҵит Раузин Џьгәаҭан-иԥа. Хымԥада, ари ахҭыс аԥсуа ҟазара азыҳәан цәыӡ духеит. Ишԥашәыдышәкылеи шәара, ишԥашәаҳаи, шәабаҟаз, насгьы атәылаҿы абри аҟазара знапы алаку рыбжьара аума, ус атәылаҿы аума агәалаҟазаара зеиԥшраз убри ахҭыс анаҩс? Убри сҳәар сҭахуп. Ахәылбыҽха аҩны ҳаштәаз, нас ателехәаԥшра ҿакын. Ателехәаԥшрала ҳашԥшуаз, исахьа аанылеит. Нас абас иԥсҭазаара далҵит ҳәа. Уи са сшыҟалаз ус убри ҳәашьа амаӡам. Уалга, уалга, угыл, сҳәеит, абас ауп, нас уа ҳаизааигәаны ҳанхон. Ҳнеит, иаразнак ҳнеит, аха убриаҟара ауаҩы абри адунеи еилыбгазшәа убас сгәы иабеит сара. Убриаҟара шәзааигәаз ауаҩы. Убриаҟара убри ауаҩ пату иқәсҵон, ҳаҭыр иқәсҵон, уи са сыда сакәӡам, зегь пату иқәырҵон, аха ажәлар иаразнакала еизеит, игәныҩт иаразнак. Уи даара ихьаа дуны ицәыӡны, иара иахьагьы иара иҩыза аҟазара иалоз зегьы-зегьы. Досу маҷк шәазааҭгылар сҭахуп абри атема, иахьшәаҳаз, ишәыдышәкылаз. Иара, вот, Анасандреи ишлыҳәаз еиԥш, иара дызусҭазаалакгьы абри аҟазара иалоу аӡәы игәнимгакәа уҩыза ҟамлаӡеит. Дануцәыӡлакгьы, уаҩы игәнимгар ҟалаӡом, конечно, избанзар уҩыза даҽаӡәы данбаҳауеи? Убри аҩыза, абри уажә иаҳҳәап, иахьтәи аамҭазы Ражден иҩыза, Васиа Царгәыш иҩыза, Кәасҭа Шенгелиа иҩыза, Едик Бебиа иҩызцәа, егьырҭ аҷкәынцәа ами, иҭахқәаз урҭ рҩызцәа анбаҳауеи ҳара? Иҳауӡом. Иҟало анцәа иҟаиҵаат, аха арҭ дара раамҭа аныҟазтәи еиҿыркаауаз, ирыҩуаз аҩыза зыҩуа ҳәа аӡәгьы даҟаӡам уажәы. Аамҭагь ҽакуп, уажәы ҽакала уажәы аамҭа марианы ирыҩуа. Акы уазҵаарц уҭахын, узызҵаауа ҳәа аӡәгьы даҟамкәа абасҵәҟьа ҳаанхазшәа сгәы иабоит сара, сыздырам. Даара иҟало анцәа иҟаиҵаат, аха нас еиҳабы ҳәа, нас аӡәы уиазҵаар ами, акы абри ишԥаҟоу, иҿуҵаарц. Иҿуҵаарц, изҿуҵааша абри, узхәаԥшуа ҳәа аӡәгьы, рызегьы аӡәаӡәала иҳацәцеит. Избан, изыхҟьои убас абри аҭагылазаашьа? Нас ауаҩы изыҟами? Иқәра, уи урҭ изыҟами ҳәа акәӡам. Уи шыҟалаз убас ауп, нас аҿар уажәы, нас ари аинтернет ҟалеит, ателефон ҟалеит, даҽак ҟалеит, идырмариеит абри аус. Инықәырԥшшәа иҟарҵоит ҳәа убри акәзар ҟалап. Уаанӡа ауаҩы инапыла мацара иҩуан, закәытә џьабааз рхы иадырбоз. Амелодиақәа ана интернет дылҭалт, иааигеит ажәақәа наган. Маҷк иԥсахит. Мамоу, ажәақәа цәгьала уахь иадырҷаблан, иадырҷаблан иааиҵеит, иҳәеит. Европатәи, иахьа иҳәеит, уаҵәы иҟаӡам. Ирхашҭхьеит. Иӡоит, иӡоит, ирласны иӡоит. Арҭ ауаҩы иԥсҭазаара аҟынтәи ауаҩы дзыхҟьаз, дзыхҭысыз аҟынтәи, абри ажәлар рҟынтә иаагаз, ирыҩуаз акәын, ажәлар дара ирыдыркылон. Нас амузыкагьы ус иаанымхо, ажәлар рмузыка ҳәа иаанхо. Абри ажәлар ирмузыкоушәа убасоуп ишыҟоу иара иашәақәа рызегьы. Убриаҟара ажәлар ирзааигәан иҩуан иашәақәа. Сгәаанагарала иҵегьы изыхҟьо убри ахҭыс, иахьа, нас, иҳаамҭазы ауаҩы иаҿирԥшша имоуп. Аинтернет ыҟоуп, Европа уҭахума, Америка уҭахума, аиҿырԥшра мариоуп. Иаҳа игәы иақәшәо ауаҩы алхра азин иоуит. Усҟан еиҳарак абри аԥсуа шәақәа, аԥсуа Уигьы мчыла акәын дара ишаарҵоз ара. Усҟан. Иахьа мчыла аӡәгьы даҿӡам. Уажәы иахьыҟоуҵо Амала ҳара абыржәы нас исҳәарц исҭаху абри абызшәа, абызшәа, абызшәа рымҳәои? Ҳхатәы бызшәала ашәа анаҳамҳәа, ҳхатәы бызшәала ҳара ҳхатә мелодиақәа анцәырҳамга, уи иҽеихаӡом. Иҽеихаӡом, избанзар, ахатәы бызшәа аҩнаҭаҟны иҟазароуп, ахатәы бызшәагьы ашәагьы. Са исгәалашәоит, ҩнаҭацыԥхьаӡа ашәа ахырымҳәоз ыҟаӡамызт, ҩнаҭацыԥхьаӡа. Амузыкатә рҳәагьы рымазар акәхарын. Ирыман, агармошка ҳаман ҳара аҩны, ачамгәыр ыҟан, иахьӡи, агитара, нас абалалаикагьы, нас усҟан иҟамзи. Досу имаз. Аиеи, ҳара ҳабригадаҟныҵәҟьа, Бӷархықә, нас ҳара ҳҟны, ҳара ҳҭаацәара рацәаҩын, Нас Габниа, Руслан Габниа, Саида Габниа лҭаацәа. Егьи Мушба Валерик ҳәа дыҟоуп, нас, убырҭ рҭаацәара, нас аҩада иҵегьы ахәахьы, иҵегь, нас усҟан ахшара рацәа зегьы ирыман. Ашәа бжьы ахьыҩнымҩуаз ҩнаҭа ыҟаӡамызт. Иахьабалак ашәа, абыржәы ашәа бжьы акәӡам, ацәажәара бжьы ҩныҩӡом. Аҟазара аха рымаӡам. Уажәтәи иахьатәи аамҭазы аҭаца данааргалогьы аԥаса сгәалашәон. Абри Радеда ҳәо, агәылацәа изааигәа, агәылацәа рызынтәыкгьы ашәа раԥхьа игыланы, Радеда ҳәо дыри, ҩнаҭа хаҭала артистцәа рыԥхьаӡомызт, дара ракәын изҳәоз. Ачара аҽны кәтык-кәтык ршьыхон, ани ихнарго рызегьы ус иҟан. Аибабара. Иахьа Радедагьы рҳәаӡом, иара ачараҿы аӡәы ашәак аӡәы иҳәо аахьоу. Шәара шәгәаанагарала, абри Сгәаанагарала абра саҭамзаап. Са сгәаанагарала убас иҟоуп, иахьа хәыҷык изхьысҳахуа убриоуп. Абри аестрадахь иаҳа, аестрадагьы ҳамазароуп, зегьы ҳара иҳамазароуп, аха урҭ сара еицнеилароуп, сгәаанагарала, жәлар рышәаҳәареи, жәлар рыкәашареи амилаҭ аҿы иахьыҟам, иаҳәо маҷуп, иаанаго маҷуп. Уи акгьы ҳамазароуп, аха абри иаԥхьагылазароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Хымԥада. Ахаҿы аазырԥшуа иароуп азыҳәан. Ахаҿы аазырԥшуа иароуп. Сара сахьазхәыцуа, уи са сгәаанагароуп. Изаанхоз ҳәа сизхәыцуа убри ауп, уаҩԥсы џьаба-џьафан дааӡазар, дызхысыз рызегьы иашәаҿ ианиҵон, иажәаҿ иалеиҵон, хабалагьы инеигӡон уи изыҳәан ауп. Уажәы аџьаба усҟаара, аџьаба-џьафара ҳәа акгьы ыҟаӡам, уи изыҳәан акәхап. Иадырҳәалон рашәақәа рызегьы. Ашәақәа ҳара ҳаԥсҭазаара аҟынтә иааган, уи агарашәа уа иҟан, аџьашәа уа иҟан, ацәаҽагашәа, афырхацәа рашәа ыҟан, аԥсадгьыл ашәа ыҟан, абзиабарагьы уа иацын, абзиабара ашәа уа иҟан, аиеи, иҟамызт зегьы. Ажәлар рыдҳәалан. Аха уигьы ҳҳәоит, аха уажәтәи абзиабара ашәақәа усҟантәи зынӡаскгьы еиԥшӡамызт. Усҟан иаҳа, ишԥасҳәари, апоезиа аныԥшуан, иаҳа абри аҵаулара аныԥшуазшәа сгәы иаанагоит. Иахьа абас инықәырԥшшәа иаахтны ирҳәахуеит зегьы ргәы иҭаз зегьы. Усҟан ус иҟан. Ажәеинраалала, ажәеинраалала ашәала еилирдыруан бзиа дшылбоз, дшибоз. Уажәы аинтернет ыҟоуп, аинтернет ала иааибадырны еибагоит. Уи, убри хаара аҵаӡам. Маҷк еиҭа даҽа философтә зҵаарак сҭир сҭахуп. Иԥсы ҭанаҵы аҟазара аџьабаа азибонаҵ илшоз зегьы, игәҭакқәа зегьы изынагӡама? Мамзаргьы иахьа уажәраанӡагьы инапҩырақәа, иажәеинраалақәа, иаԥҵамҭақәа ашәҟәы ианны иаанхо, иҭимыжьыз, иқәимыргылаз, аус димулаз, иҵегь илшарызу шәгәаанагарала? Илшон. Ааԥсара издырӡомызт. Абри иахьа акы иаҳаргьы, ма акы игәалашәар аҭахы ианиҵон иара, аха уи иара иҩымҭақәа иҭыжьым рацәоуп. Иҭыжьым рацәоуп ҳәа са сгәы излаанаго анапҩырақәа рацәаны ишимаз сгәалашәоит сара. Убри аҩны саннеилоз, егьиуз, нас џьара ашәак сҭахны снеиуаз избон, абри сиҩит, нас иалҵуа сыздыруам, егьиум ҳәа абасшәа иҳәон. Абри сара сзусҭадаз? Акымзарак, аха абни иара, ишԥасҳәари, сгәы ҟаиҵон иара итәала, нас абни акы здыруашәа убас. Шәаргьы агәра жәгон, иаҳагьы шәеиӷьхон, нас шәа. Избанзар, убриаҟара бзиа ибон иара абни иахьҭибаҩхатәра иалихыз иашәа, иԥсҭазаара зегьы убракәын иахьыҟаз, иҩымҭақәа рҟны иҟан. Аха шаҟа ҭыжьымкәан иҟоугьы уи. Иҭыжьым даараӡа ирацәоуп, иаша азыҳәан, апҩырала иҟоу амузеи аҿы иауп ԥыҭк. Иара ус икьыԥхьгьы ыҟоуп, ашәҟәқәа рацәоуп, ԥыҭк иара бзиа иибоз иашәақәа рызегьы иажәеинраала инапала иҩыз ауп, иажәеинраалақәа рҟынтә ишьҭихыз, нас ажәлар ирылихыз, ажәлар рҿы иибоз абарҭ рыла. Ирацәоуп даара. Иҟаҵамгьы даараӡа ирацәоуп. Ушьҭа хәыҷы-хәыҷла нас ҳаиҿцәажәара ҳакәшозар акәхап, аха уанӡа исҭахуп шәаргьы Ражден Џьгәаҭан-иԥа Гәымба иахьа дҳалагылазшәа, абас иҭынхаз, нас иҭаацәа, иара убас, иара аус диулаз, дгәакьаны дзыԥхьаӡоз аҟазара злоу артистцәа зегьы рзеиӷьашьарак рзашәҵар сҭахуп. Аԥхьаҟа иаҳагьы иҿиаларц, аҟазара еиздырҳаларц азыҳәан. Иаҳмырӡац абри ҳамоу ахәыҷы. Сара исҳәарц сҭахуп, Ражден Гәымба ихьӡ-ижәла еидкыланы ишырҳәоз еиԥш, аҟазарауаа иара иҿыԥшны аԥхьагылара ҟало, аҟазара иазҳауа ҳашәақәа, аԥсуа шәақәа цқьаны иҟало, убас еиԥш агәаҳәара роуртә еиԥш Анцәа иҟаиҵааит ҳҿар. Уасҳәар сҭахуп, Ражден иахьа иҟамзаара ҳазегьы ҳныԥшуеит. Раԥхьа иҭаҳцәароуп уи, ҳәарада. Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо ҟазара аганахьала ианыԥшуан. Усоуп ишыҟоу. Сара убас сҳәар сҭахуп, иҟалааит убас, Ражден абри дызхьымӡаз иус иацҵаны ԥхьа изгаша аҿар ргыларатәы абри ҟало иҟалааит. Ажәлар рҿы ргәы иаанхо ажәлар рашәақәа роуп. Абарҭ зыҩуаз, абарҭ Ражден Гәынба иеиԥш иҟоу иҵегьы иҟало, ирацәаны иҟало Анцәа иааиҵааит. Убри ауп. Ари иаанхеит, иҩит, иаанхеит. Ажәытә аԥсуа жәлар рашәақәа ҳәа рымҳәоз, иззырҳәоз урҭгьы? Усгьы аӡәы имҳәакәа, даҽаӡәы излеиҵоз, ааи, даҽаӡәы излеиҵоз. Абри Ражден иашәақәа абыржәы ами ажәлар иртәызшәа иаанымхеи. Даҽа шықәсқәак раԥхьа, рышьҭахь ами ажәлар рашәақәа алҵра ауеит, ааи. Вот, нас убыс иргәы уаҭархәа дцар итәы, убырҭгьы. Уба ажәлар ирзааигәоу абыс иаанхо, убарҭ рҩызцәа иҵегьы ииуа ала. Абарҭ иаҳхасқәахьоу шаҟа џьамыӷәа цәгьа ҳажәлар ирхасхьоу дырны, иаачҳаны, сара уара бзиа узымбозаргьы, иулоу гәаҭаны, ҷыдала хаҭа-хаҭала ус сузааигәамзаргьы, иулоу гәаҭаны, иулоу ахә гәаҭаны, уаҳаракыра гәаҭаны, пату уқәсҵар, абри абас ҳҟалар, ҳныҟәеибагап ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа, аамҭа рҳәоит. Аамҭа ҟазҵо ауаа роуп, жәҩантә илымбааӡеит. Ауаҩы иоуп, иара иаамҭа, иԥсҭазаара ауаҩы иоуп иҟазҵо. Милаҭк ҳаламҩашьо ҳа ҳҟазҵаз ҳжәытәқәа, ҵара дук рымаӡамкәа, ҵарак рымаӡамкәа, абри аԥсуара ҳәа ирымазоуп, ауаа ҳреиԥшымкәа ҳҟазҵаз. Абри аиқәырхаразы дара, дара азхәыцра аҭахуп, аибааӡара аҭахуп. Инапҩыра ҳазыхынҳәыр сҭахуп, иара аныхиркәшоз иажәа далгеит, даараӡа сгәаҵан иаанхаз хшыҩзцарак ала. Илҩаангьы исымоуп, абыржә сышәзаԥхьар сҭахуп. Убри ала ҳтелехәаԥшцәа ишәеилсыркаауеит Ражден Џьгәаҭан-иԥа Гәымба иажәақәа рыла, дандыргәааз аамҭазы иашамкәа ианизныҟәа, инапы злакыз, иԥсҭазаара зыдҳәалаз аус уеизгьы дшазхәыцуаз. Абар иара ахшыҩзцара. Ари арзаҳал ахьынӡазыҩуаз, ашәа ссирк аԥысҵаргьы ҟалон, аха уигьы ҭоурыхуп. Ахсаалаҿы сымш хҭысқәа реизга иазынхап. Ражден Гәымба, ԥхынҷкәын 30, 1997-тәи ашықәс. Акыр иаԥсоу асасцәа, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа шәахьымҩахыҵыз, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аманшәалара шәыцыз, шәгәы бзиаз.